Hello, di berkaham jotono no, ke tabuk to already 12 lai tongkha barta lai tongkha pun bagini norok jotono di berkaham te jotono lamsogo ani channel o khakhayo norok jotono kaham no tongbainya angbo kaham no ke angke nogo phaijak mia phaimani ani 2 days day off day holiday manjak ke night duty paya ani night duty Oman ni night duty first night duty paikha second night duty tongkho tabuk thangai nai te salsa salni pore engkangke night duty mat khlainai ke mairok to chai paikha basai akol bai ke tabuk ang kisa mokhai chanai ta mokhai chanai nong phunukana nai tongdi o mokhai tripura rok ni ke belai no favorite tripura plus sakma rok ni bo ke chin debroma rong ke omo hai ke amsak sai ata nge ta mokhai chana nai tong nong phunukana nai tongdi tabuk Iko nasik di ang tabuk o koya fol tai thentrui no laksu sunamai sanai bahai ke sanam nai tong dito iko koya fol no khugina kha koya fol no khugina oi budul budul ke patla patla ke helabai nanai abo niya gulo iko nai di koya fol no helabai tongo koya fol abo ekdom kutui ingai tongkha ke mui songmani ta mui borok abo ni mui songmani bara ke tabuke moso tei rusun no tok nai mosobai rusun no ke tripura rok gangke to berma riwa angke berma relia ke chakma rong ke nape riuta hanga borong ni berma gangke iko thentrui no riwinai tabu kahama ke tok nai so iko finally koya phol tai thentrui laksu belai no thogo angke thokjaguta gangke tripura rok ngke jote bo thokjagu koya phol by thentrui no mix khaiye laksu hinuta abato tripura kok bengke yok suka moso ekdom yok ke aram nangi thangka moso yok rok bo waisu isu mukhi rok chana ni nango moso yok suka guys omo hai jorawo omo hai weather rong kang omo hai season rong kang ke kisa ko tamnane thuna rok musung muktri phai heda gam tike je kuno mukhi no kisa moso yok sa khangke mane sori aram nanguta iko nadi ani jalbera khumbar kha yellow color obo ke kaisa bari paikha obo 1 year kha kaimani te kaisa ka bas baria iko mokha bas baria tamjani baria mokhe sarika hamjo tono angke tabung thumani busawo mokhai cha oinai kisa thumani se muktoi lai thangka ke muktoi lai nai tabuk tukui musui basaya koi tukui musui pai drop unke tabuk kisa berai gena ko para phaimani ba khana sa thangnang ke ba kisa berai gena ko berai ako bayei tomui rok song nok no phunuga ne tini chini nok tam rok tomui bosong ang ma bai salai jakta mane sarigo yong songpari o mui masing khagina hanai ke ma no sosa phaigeta mui masing khangnai hindi hanai gap sarikingra thong ni hin tong ta ang tikisa sariking khangge khagina hin tong manta avse thuma se basalia sisi salia thasing se sijawi akoi tukui musui bai drop ke nok no phunuga ne mui masing besek mangkha mui masing bong abo season pro kata thaya tabuk se thai tongu gangke nok no phunugan tabuk Iko nasik di masong mui masing kebang mamangkha yong songbari ni tabuk se season ni haike thai jong oboi ko moka saijak yangke ko saijak ya horo phano berai na nongkhorjak video to amse khlai manglak berai mani gai kisa berai phaigra na kho pa ani khum ekdom naithok ke bar tong thokla sa colorful ke yellow color white color yangke violet color naithok ke bar tong kha Iko nasik di tabung gangke khamka si kambubar muya alu riwinai khangrai riwinai gudok khlai tongo phungkaham jotono no tabuki ang maisa sinai maisa oi agli thangnai obo mui masing awandro ke omo ka to mai omo ke wabubuk sakhai omo ke mia horok gudok khlai mani muya gudok ke yango tongo mosok thui mos de amokhe wak bahan tabuk mai chawi thangsinai o chamung no sabobo sanam kha gudok khne sabobo bumung pharka
ang tini sasna bathai lubia muya tei desi alugriwi gudok khlainai bebak no kahama ke shui paikha muya no bo helebui nakha desi alug no phekong neke helebui nakha tabukhe mosori sinai mosori uinai somriwi iko thapawo tuk boksai rikha kutugui si tongkha sutei riuinai pias no riui rikha tabukhe muya no khison sinai muya rimani yagulo tabukhe berma rwswnai berma kwrikhe bahai gudok wngnai ba hayada ge tabukhe iko naidi muya riui paikha tabukhe lubia tei sasna bwthai no riui risinai iko naidi tego lubia tei sasna bwthai no riui rikha gudok munui si tongkha gudok mungkha bahai bo motom suka tabukhe ang gudok khulsinai muya sasna bwthai lubia desi alogriwi gudok khlaimani belai no thoksuka jotono hambai mario ani video no pulian chimi paithak jora te nai tongmani bagai teiba hambai mario tamle hinba ani 15k subscriber cross jengkha inke je ani subscriber ani viewers je ani YouTube family norok to nugui no tongkhana ani 15k cross jengmani inke abo joto norokni hamjakma te norokni support inke belai ke hambai mario ana amsike hamjagai ani video no nai ano support khlaiye jeng 15k subscriber cross khlaileka hayadiba ke angrok no to sawi no tongo jengbo bui haike no tebo kotor family khlailaya nahni hayadiba ke oponi bagino angrok no ani khukbai sabaya ate ani bukhabai hambai ribaya busy rongni bagai angbo musungo do video rok mane daily vlog upload khlainani video khlaimano but editing khlainani time nango abo joto siwo haino video khlai to upload khlaimaya important kangkai to editing se joton sai important ke editing khlaiya oi bahke upload khlaimana ba ge aboni bagino time belai no important ge time maya aboni bagi ang editing rok khlaimaya ngi thango ge so ang to kami thangka ang ke kami thangi phaikya ikomia phaimani ta mia evening duty thangka tini bo evening duty ang ke khana bote se evening duty khana morning tongmani ang ke change khai rekha in just ang ke next day hoite ang ke 24 ne hoite ani night duty nai 24 25 26 27 28 to bane 27 jora an night duty ke ai khang kai to 28 ang ke 28 ang tes kami thang finai ke after tes namno kami ni vlog phunuk finai ang ke so te ke sakok ang jotoni comment na for you norok ni comment mani belai no ba khatong thogo tai bo phanmano video khlainani lengi tongphano lengyang ei thango sele tongphano sele yang ei thango ta gang ke ang jotoni comment no for you haipano khorok ni comment hamia tongo but ang borok no bo jolia ano comment hamia khlainai rok no bo because borok bo ani video nai no comment khlaio haipano ang borok ni comment hamia no ang ani comment box to naragya delete khlai payo a khorok ni comment hamia no tangi nara konna bana musang yang ei tongge diba gobangma comment ka ham khaijak ke kaisa kani si comment hamia tongo ke aboni bagina ang delete khlai payo ang reply payo comment jefro ang free khang ke ang reply rio at least ang reply ri me phano a love react rio ta ke tinin bagi video amsung nong suwana dakti no malai tongo teisa ketal blog tuoi ke jotono kaham kereng tonggani engtheng ke jotono no hor kaham bye bye